Takhum khojolainai. Swkango khosoi tongno se. O ma tam khe tong kheno bo bukhara hapang khe tikhlai mangla. Kakmung khosona. Hello guys. My YouTube channel. Ih, nahari kakmung khosona ni phaimani. To mano maya simi. Twi siran kha bla. Empuru nahari empuru. Chikon chikon empuru. Nang kakmung khojonai? Kakmung khojonai phai. Ang tini first time a koporo mamani. Kakmung bai. Iya kaki. Kaisa mang ni borok khe kakmung khosoi tongkhu. Ka, nana sa. Edi tom. Dadan tom. Dadan tom khayo. O ma kumdi, khuti phano. Kola, kola. Norok ani o vlog o hwnkhe chwrairokni mwkhang mung nuknai, omo bebak ani kwkwi song mamang. Kono hani kokrok maya kho, hwnkhe eko omo khe mamani bwsla borok bo beraino phaijak sinrok hwnkhe borok tongsa vlog khaina rok kha kisa, hwnkhe. Naitongdi norok ani vlog no paiya sak jora eko mamani bwsla omo khe. Hwnkhe omo hwnkhe mwnani bwsla hamswkang bini mung hwnkhe. Son, son nama sinsa de. Ha? Iko, iko sujora. Iko sujora ani mom phusin iko sujora. A sujora nini ba, nini mamani namba. Sindi. Ngkule. Call khai dingke tabuk. Singga. Call khai ta. A call khai ding tongba. Aba, aba thungjana se. Thungjana ja. Aba mobile ba. Mobile bela mo. Hai, ara anya buku doi. Pa jona so khibai ga thago do. Kina betra chikon sa ba sina gyan bukne jona so khibai ga. Kami jon tira. Hai, bwkhwnai rai man da bai. Kenchi rok bai. Bwkhwnai ranai, yang khe bwkhwnai khanai. Kenchi, nina nok bisingo da. Bwkhwnai jonto suka khibai khe belai gudung ba no. Jonto tongmani. Yang khe bwkhwnai ranai pho. Bwkhwnai khalai ko jara kudu. Wngkha jara. Kenchi bo. Nanti khe ra? Ano khe thini da kete kisa khalna. Ang kete kisa khalna mai. Borok bwrwi rok mani hamjakma khlai. Ha? Tu na khi kora. Ang kisa. Ang su na hore. Te khalbai kha gudo? Ha? Khalbai kha na? Dada no sawa. Ikora aba na are khaya ikora skra. O ama makeup khali pano. Lipstick phulna. Lipstick. Kola. Talo di. Lipstick jat bai mokol borni. Ma. Makeup khaini kwrwngma suble norok bo. Dengka. Dengka kothoma bokhok. Tula. Thik wngkha. Wngkha bwle. Da bwkhanai rok khalgnai. Parang kwchwrai rok bai thwngma tongo. Sing twi songsa kusiko. Ba. Wngkha, wngkha. Wngkha paikha ang thangkha do. Nang pala ro tehe phainang. Tha do. Tha, thangkha nang thong tola sita bo. Light nahai tongo. Ai mung tongkha je. Nari mokol. Kaisa bobo. Jadlo. Mokol kacha kacha. Ma, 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 ma. Khuchi kachak. Oh, bubu. Haini hai lamsogo ani kwtal vlog o, hingke tini. Kwna sa bobo. Ei ko, shh ko, ei, ang call khai tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe bara o thangwi tongo, babu bai khoroknwi. Bulu bai thangnai shirt nahanani. Hwnkhe iko shirt chumani. Omo hwnkhe ani dolni. Hwnkhe omo hwnkhe kakini. Iko omo hwnkhe kakini.